Seke hiro îde kes sik tine, trên yek tine, atle yek tine naşixile. Heta gî bûşe. Ne hes û ne hesis. Îro çarşem e. 25 dewdê diye îro îd e. Ev roya adî ji merine û trênin û denga û hise û naka jî kesek tine her û eyd e. Open the thing, photo. I hope, no, no, I don't want to be in the video. Yeah. So don't have me. Don't? Yeah, Okay. yeah, no, yeah. Delete.